Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas yog lub npe Hmoob nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Hnub no kuv ho yuav tham txog me ntsis keeb kwm ntawm peb Hmoob, es peb lub npe Hmoob muaj nyob rau qhov twg thiab nws los qhov twg los. Ua ntej peb los nyob rau Suav teb, tsis muaj ib phau ntawv teev tseg los yog sau cia hais tias peb Hmoob nyob rau qhov twg. Peb tsuas hnov peb pog koob yawg koob tham tseg hais tias ua ntej ntawd peb nyob lub teb chaws txias heev thiab no heev, muaj rau lub hli yog pom kev ho rau lub hli yog tsaus ntuj. Tom qab ntawd peb mam los nyob rau Suav teb thaj tsam li 5000 xyoo, ib puas ncig ntawm lub nroog Tsuab Luj. Tus coj Hmoob lub sij hawm ntawd yog txiv yawg los yog huab tais txiv yawg, li nej twb paub uas 5000 xyoo dhau los lawm. Txiv yawg yog ib tug muaj peev xwm, paub ntuj paub teb thiab txawj ntse heev li. Nws los coj peb Hmoob muaj noj muaj haus, tsim paj tsiab peb caug rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas lub 12 hlis ntawd lawv sau qoob sau loo tag. Lawv los so tham kev khwv noj khwv haus ntawm cov laus, ho cov hluas ces lawv los mus pov pob xaiv txij xaiv nkawm rau lawm yav tom ntej. Txiv yawg thiab nws cov neeg ntoo ib khub kub twm rau ntawm taub hau ua ib qho chaw cim. Qhov no kuj tsis paub hais tias yog vim li cas, tab sis ntshe Tsiaj Twm yog ib tug neeg tseem ceeb lub sij hawm ntawd. Suav muaj ob tug coj uas yog Huav Tij thiab Yeev Tij. Thaum Suav pom hais tias peb Hmoob muaj noj muaj haus xws luag, Suav thiaj li tau tuaj txeeb liam yuav teb chaws ntawm huab tais txiv yawg lawm. Huab tais txiv yawg thiab Suav tau sib ntaus sib tua, tab sis Suav yeej tua tsis yeej txiv yawg lawv li. Qhov teev tseg lawv tau hais tias txiv yawg tau yeej Huav Tij thiab Yeev Tij yog cuaj zaug. Vim rau qhov lub sij hawm ntawd Huav Tij thiab Yeev Tij txawj siv pob zeb thiab hluav taws xwb, tab sis huab tais txiv yawg thiab nws cov neeg twb txawj xuas quav hlau los yog ua hneev nti. Zaum thib 10 ces Suav yeej lawm, vim rau qhov muaj ib tug thawj tub rog uas yog Yeev Tij tus tub rog tau mus tawm lub pas dej nyob rau saum txiv yawg lawv qaum tsev los yog pem toj, tau tso dej los nyab rau txiv yawg lawv lub zos, ua rau txiv yawg cov tib neeg tuag coob heev, txiv yawg thiaj tau swb lawm. Tom qab uas txiv yawg tau tuag, Hmoob thiaj khiav los nyob sab qab teb ntawm teb chaws Suav, thaj tsam ntawm tus dej Yeeb Txwv. Thaum ntawd Hmoob kuj tsa muaj ib lub teb chaws los yog ib daim av hu ua Xab Miv, txhais hais tias teb chaws Hmoob. Ob tug coj yog Thaub Theb thiab Ham Ntxhuav. Cov coj haiv neeg Suav lub sij hawm ntawd yog Yauv Sij thiab Ywm. Hmoob kuj tau nrog Suav sib ntaus sib tua ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txheej, tab sis thaum kawg Hmoob kuj tau swb. Xyoo 2200 BC, tom qab 1500 xyoo dhau los lawm, lub teb chaws Xab Miv tau ploj, kuj tau tshwm sim ib lub teb chaws uas yog teb chaws Kingdom. Lub teb chaws no lawv hais tias yeej tsis yog Suav lub, tej zaum ntshe yog Hmoob lub los yog Thaib lub xwb. Lawv muaj haiv neeg Tshu. Haiv neeg Tshu yog ib haiv neeg uas muaj zog thiab tawv ntse, Suav yeej tua tsis yeej lawv li. Yog vim li ntawd lawv thiaj ua lub ntsa pob zeb los tiv thaiv cov haiv neeg no. Tus ntsa pob zeb pib thaum xyoo 221 BC ua sab hnub tuaj rau sab hnub poob. Xyoo 1500 AD thiab tiav, Muaj Xalumus tus ntsa pob zeb no ntev los ntawm 3968 maiv. Tus ntsa pob zeb no Suav kuj tau tuaj quab yuam peb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mus nrog Suav ua tib si. Hmoob yog ib haiv neeg uas tawv heev, tsis kam swb, Suav lawv thiaj li khiav kom deb ntawm haiv neeg Suav, tab sis Suav yeej nam qees tuaj. Hmoob yeej nrog Suav sib ntaus sib tua, ib tiam dhau ib tiam, ib txheej dhau ib txheej. Txiv tuag lawm tshuav tub, tub tuag lawm tshuav xeeb ntxwv los tuav. Xyoo 430 txog 561 tau qhia tseg hais tias Hmoob thiab Suav tau sib ntaus sib tua cov kob rog loj li 40 zaus. Txawm lawv swb Suav los lawv yeej tsis kam txiav ua Suav los yog ua lwm haiv neeg. Suav muaj ib lub tswv yim dag ntxias cov tib neeg mus ua Suav pab Suav pawg es Suav thiaj li zoo kav tswj. Tab sis Hmoob yeej tsis kam txiav ua Suav, lawv kuj khaws tau lawv teej lawv tug lawv li puav pheej ntawm lawv pog koob yawg koob los mus. Lawv tsis tu noob li ib haiv neeg tsis ploj ntsej ploj muag. Xyoo 1436, ob tug thawj Hmoob li Lis Theeb Pov thiab Hmoob Neeb tau coj Hmoob tua Suav nyob rau lub xeev Yuj Naj qab teb, tab sis kuj tsis yeej. Ua ntej 1700 ntawd, peb Hmoob khiav teb chaws Suav los rau lub teb chaws Nyab Laj pem lub nroog Has Zas. Hmoob kuj los tsim tau ib thooj av uas lawv hu ua Maiv Vam. Hnub no kuv tsuas tham keeb kwm peb Hmoob nyob rau Suav teb xwb. Teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog thiab lwm lub teb chaws, peb yuav tshawb fawb thiab mus tham rau yav tom ntej. Tsab Xyooj Mem yog tus kawg nkaus uas muaj peev xwm ntawm peb Hmoob tau nrog Suav sib ntaus sib tua lub sij hawm ntawd. Tab sis thaum kawg kuj tau swb thiab. Swb no tsis yog txhais hais tias peb Hmoob tsis muaj peev xwm, tab sis vim peb Hmoob raug Suav ntxias. Tsab Xyooj Mem kuj raug nws tus neeg uas nyob ze ntawm nws ib sab ntes coj mus cob rau Suav xwb. Thaum lawv ntes nws coj mus cob rau Suav, lawv muab nws khi rau nyuj thiab nees dua uas ib qho tes mus nyob ib sab roob, ib sab taw mus nyob ib kaum hav. Muab tham los mus mas txoj kev khiav pem Suav teb los rau Nyab Laj teb, peb Hmoob txom nyem ti txha nkaus. Tsis tas li xwb, muaj ploj muaj tuag es peb Hmoob muab faus xav hais tias twb tuag lawm ces tas li, los Suav tseem tuaj khawb peb Hmoob li ntxa, tsis pub nyob rau Suav daim av. Hmoob thiaj xav tau ib lub tswv yim hais tias cia cov neeg ploj tuag es muab faus ua kiag ntxa Suav seb puas yuav dim lawm xwb. Thaum muab faus ua li ntxa Suav, Suav tuaj txog saib yog ntxa Suav xwb, ces Suav kuj tsis khawb lawm. Niaj hnub nim no peb muaj ib tug laus muaj ploj muaj tuag, peb tseem faus li ntxa Suav. Peb Hmoob txoj kev khiav zaum no mas txaus tu siab thiab los kua muag kawg nkaus li os peb Hmoob. Hmoob tau khiav hla roob hla hav, hla niam dej dag dej hiav txwv los mus nyob rau lub xeev Laus Kais. Ntuj no no dej los tsis muaj haus, mov los tsis muaj noj, los hla toj tuag tshaib dawm tuag nqhis. Niaj hnub niam no Hmoob thiaj tseem tham txog hais tias toj tuag tshaib dawm tuag nqhis ces yog li no. Hmoob khiav los nyob rau lub xeev Laus Kais, feem coob ces ua neej rau ntawm ntawd. Twb tom qab 1890, Hmoob thiaj khiav los mus nyob rau sab Nplog teb lawm. Peb Hmoob muaj keeb kwm ntau heev thiab ntev heev, yog yuav muab tham ib qho dhau ib qho mas yeej tsis paub txaus li. Tab sis kuv tsuas tham me ntsis li no rau peb tau mloog, kom peb paub hais tias peb Hmoob nyob rau qhov twg thiab los qhov twg los xwb.